Wall of Remembrance, Tuibong Peace Ground. Tuni 31st August 2024. Wall of Remembrance mun a rally a che ding ho akigong, akigop lai tahi. Leisang a pat, Leisang Anglo Kuki War Gate a pat Tuibong Wall of Remembrance chan ding ahi. Auto che jousen jong mipi apo phei jin, free in apo phei ji. Kahung di, kahung di chu kahung di. Mi jong gari ijat ham khat akitol doh ahitan, tui mi ahung be be nalai in. Leisang a pat Wall of Remembrance Peace Ground chan keng a kijot lhung ding ahi tuni hi. Biren audio leak chungchang a Kuki Zo chate tuni rally nasatah um ding dan ahi. Miss ni jong photo ta la. Mi min jong ice cream choh toh nasatah phan ala phan. Shaktiman ijat ham khat in thah chai tan. Thah nalai hi Shaktiman. Shaktiman Tata ijat ham khat in athah. Mi ijat ham khat athah chai chai. Kigotna nasatah che jing nalai e. Leisang langa mi kithah doh mong mong hi ijat vel ahi ti o. Kei jong Leisang lang kajon in kache tai. Nom e, nom e, nom e. Kei auto na gari hi e. Pasal thil chep ngan mi 30 vel kakithit lut u hi. He. Free a ipu u hi. Gari neipa chunga kipa thu isei ve. Gari neipa chunga kipa thu kahin sei. Free a Leisang chan golang 30 val lang e. Pasal 30 val lang e ipu u hi. Ipu u hi. Tabang a chu gari avel, avel. Gari avel, vel a thung. Jong ijat ham khat um e Shaktiman. Shaktiman i Tata DI, Tata Alto i Tata avel vel a. Nam ngailutna jal a avel vel a. Leisang langa mi thah a thi ijat ham khat um ahitai. Tunia gari hin tohdoh jouse Pathen in phattheiboh hen o. Tunia gari hin tohdoh jouse Pathen in phattheiboh hen. DI, Bolero pickup, auto. Shaktiman in athah doh, Shaktiman load 100 lang lhing ding a tunia Leisang langa mi aga thah doh chu load 100 nai lam inte. Avel vel a lhai. Shaktiman chu 30, Shaktiman chu 30. Hey, hey. Leisang lang hi mi atam tah di dan dan hi. Leisang lang hi mi ijat ana um tadem. Leisang ka kilhung le. Tu chu na di ana um talou mi. Chulanga khu Kanan phai a loi o khat auto a khu tou ahin. Loi o chu thet ve. Kei toubom pi o hi themkhat a chu thet ve. Dang a ho sangin. Kei toubom pi o hi adang a ho sanga themkhat chu thet mo dan hin te. Gari o hi ka ki to. Tolin a gari a kiting den tai. Asung lang khu mi cha den dan tante. Ai, kiang ka chin. Ka dun tu chan ai tan. YouTube. Loi te. Loi te jan am khat jong nan thum thau e. Tamei, tamei. Ni sa chung lang ko na mi ve jong um e. Tuin. Tuin Tolin bazar ka lhung tauvin. Tolin khosung Youth Club hon. Tui, Tolin Youth nunga gollhang hon tui don di na bol ve. Yes. Tunia gari hin tu doh ho. Kipa mong mong e. Nasa mong mong e. Tunia gari hin tu doh ho che. KKL te gari. Chilanga pin ko. Kenga chi jong tamtah um e. Um dan hi. Ka lei phei u le. Tuibung Peace Ground a pat. Tuibung Peace Ground a pat. Ka lei phei uva tu lampi a kenga chi jong. Kenga chi jong ka mu lhung kei u. Koite. Molnom, Koite. Salbung, ti lang ho. Mi ijat ham khat hi kenga chi jong um ve ve ve. Kenga mi ijat ham khat chi tho. Dan hi. Um dan hi wal. Peace Ground a pat sa gari a hung tha ho hi. Tuibung area pat khulang si, chunglang si. Ho hi na, ho hi dan hi. Anglo Kuki Gate War chu kan vetsah diu nei ve. Anglo Kuki Gate War chu ka phat ding tan. Ka lhun lhun le kan het, kan vetsah diu nei ve. Tua hi Anglo Kuki Gate War. Ka phat ding tan. Kan vetsah diu nei ve. Anglo Kuki Gate War ka phat tan. Chulai hi Anglo Kuki Gate War kitina mun chu ahi e. 3rd May 2023 nia Meitei hon halha ding agot teno gate, Anglo Kuki Gate War, Anglo Kuki War 1917 to 1919 Centenary Gate. Chulai hi. Nai in kan kah mi. Centenary Gate, Anglo Kuki War 1917 to 1919. Ahi, aumdan hi, amipi hi, Leisang UKB ground apiuva khu kisukhom ding dan hinte. Chulai khu kisukhom a, chulai kona khu, Hung kijot doh ding hi dan hinte. Cha hin. Golang Jangboi le loi ho. Kuki actor Golang Jangboi. Ta chapa. Ama le loi ho anu me. Silang KKL te, KKL te ambulance, KKL bina hai kata ambulance. Nga ko KKL team hung dan ke. Mi Mi tam mong mong te. Tuhin UKB ground, Leisang ground a mi ijat um tam gaveu te. Nam chunga photographer minthang sa, Monlen Khongsai toh jong ka kisut toh, ama hin photo bou kap dan e tunia hi. Kei hin YouTube a ka kap. Wow, mi tam e. Hiche hi UKB ground, Leisang ground, UKB club ho home ground, ana kichepna jiu ahi e. UKB United Khojim Brothers Football Club ho home ground. UKB ground ati tiu na mun chu Leisang khomun a ground chu ahi e. Chulanga ahim koi le, kitama Cross Mall kati jiu Lamka lang hon. Lai khu Lamka dia, Lamka sung, hichu Tuibung area, Lamka area a dia, Molsang loi khat ahi. Ground a lut tau te le, ground a lut te pa te jam ta ta ho. Ai, be jong di ye chun. Lai langa ka lut le. Hiti hin arrangement ana bol ve lamkai lang hon. Banner a hi ipi ipi kijih tam. Khat khat ana veu te. Okay. Global rally on leak tap, ethnic cleansing. Expose save us from Manipur ati. Chuna hi Biren lim. Biren lim ati. Chulanga hi lasa team ho. Hello. Kipa ume, thalou hi. Chonlou hi lo, kipan ding hitai, mipi te ho nunga. Chulanga student ho jong jao e tuni. Tuni rally hin student ho jong jao e. Nunga Ruth, nunga Prena, amaho jong hung ngailut tan. Flag of five panpi diu, Pu President, Thanglen Thangjam, hung hung tan, tua i ngau hi mipi. Hung kim nai la ho. Mipi ho, tuni kho pan la ho jouse. Bonchauva i jao kim thei ta ding uva. Ho thangphat mo masa ve, adang ho sang. Naleng ta le, lungpi ta in anu mong te. Tuni kho a, ama jat le nam a, Kuki-Zo chate, ama tribe ma hung kalsong, pan hung la, nu le pa, ate akhang alen aneo, Kuki-Zo chate jouse nabonchauvin, ngailutna jal in salam kahin pe. Ngai, camera. Mi poimo tah tah. Na mi poimo tah tah, ijat na khat ave. Sound system hi Pu Dopa, Pu Boijang Haokip. Tunia sound system i man u hi Pu Boijang Haokip in ahin pu da. Ipi pi bol ta. Pu Boijang Haokip. Hicha lim kimu pa hi leiset chunga mi phalou topsan ahin, ama hin Kuki chate gam jouse ducha cha hi suhchim ding gon hijongle Pathen nom ponte ama jong chop to ka thi dei tai. Hitobang mi phalou hi leiset chunga pen pen dan ti hi kadeisah ahi. Tuna mipi asang ja hi bol a kijot ham tile ama lungthim phatlou ja hi nikho tha ja kiseng hi. Pathen in achunga natoh ding hi. Thilpha vang chang lou ding ti kasei nom ahin. Tunia panla ho jouse hi akimo la hipon. Malama hi tu chate khankho ding gelna pan kila hin adih a. Ama hin Kuki Zo chate suhmangna dinga himna thal tamtah mangcha, government manchah ho amanchah a, hinkho tamtah mi tampi in chana ban u ama bana jong ama hitobang pan anei hi, koimacha kinom lou ding hi. Thutah chu tua hi hung kilang doh ahitan. Akisel gugu vang tua thutah kilang hitai. Pathen na chunga natoh ding hi, mipi ho thase pou ti taona toh thoh a pana pan diu hi. Joint artist hon pi a genthei kahung kalson tole, gen hing phalou Biren, hilang pa ja hi, laiya ho hi, parang lou hi. I hate Biren. Biren chu, tai ka chut pha di he. I hate him so much. I will let him down. Thank you. Ka nam mipite ho jouse, tunia i kijot nau hi adang ji ahipon, N Biren Singh in i chung uva, eiho Kuki chate ho jouse tha chimit dinga eigot jiuva, tunia hi rally i che diu ahin, ka nam mipite ho jouse thanom tah a hung pang dingin kahin tem uve. Chule keiho joint artist ho jong pontho tah in kahung pang uve. Kakipah e. Tuni YouTuber ho kakisuto uvin. YouTuber. Ale, ale, nang jong na phele. Chule as, hotupa. Mipite ho, iche pai jong itai, iche pai jong itai, iche pai jong itai. Yum na mun cheu va. Ache ding ti ko san anom tau hiti ve. Lamkai hon kijot ding dan le, che ding dan in sei jou teng le. Program hung kipan in tin cheu ta chule. Line li a. Line li khel a chu koima, line dang isem lou diu ti chu, kahin hetsah hihen lang. Line li a kijot ding dan ahi. Line ni bou hile, tuni pen chu hou masa ding ahin, hichu chu. Boi boi ding dan. Ai chu nunga chu line li pa chu hung kisem pai ding ahi. Hiche a hi line li a kijot sa go lou dan ahi ta. Kijot lou dingin mipi ho jouse temna kahin nei e. Line ni in kijot le vang chu tuni a hi boi ding dinmun a um dan ahi te. Mi hi atam in. Asuhto jong ha le kilom e. Tuni a hi. Apa e. Thate Tribe Council President Pu jong. Zo Tribe Council President Pu jong. Yeah, tribe leader ho hiti dan ahi, chulanga ho hi. Thadou Tribe Council President pa jong jaovin. Chulanga khun Kuki actor melhoi tahtah. Kuki actor melhoi tahtah. John Gogin kiti ho, Prerna kiti ho. Melmu thei na me. Ka kho ho jong ka mu e. Lamlen Haosapu. Don nom e, as kipa me. Chulanga, chulanga ho e le Songpi area KSO ho. Songpi block KSO ho ahi ve. Songpi block, Songpi area chu le kei chenna kho ho tina ahi. Amaho jong hi Songpi block KSO. Songpi block tina lou mana. Songpi block KSO ho. Keiho area ho KSO ho dan ahi. Hiche a hi achom a special deu a kahung kikap. Adang sang a tam khat. Frankie jong hung phei e. Phai, phai, phai. Tukhun, ground langa khun, mipi kisukhomna langa khun, them ho, slogan ho asam pan tauve. Hung kipan doh vah tauvin te. Mi tam behseh a, kiti behseh a, sa behseh a le. Hiche langa hi, lampi langa hi, kahung kipot doh a. Hiche langa hi, ahung kipat doh. Ka chan doh dan ahitai. Mi hung kikai kai nalai dan ahi ti chu. Mi program kipatna mun, kipat dohna ding mun. Hin jona hung lhung nailou mi. Hijat hi, mi hitia hung kikai nalai ahi. Asei ji jong kahe. Um dan hi. Mi tamtah ahung lhung nailou um dan hi. Chulai hin. Nam pasal tomngai. Nam pasal tomngai tah khat jong hi chulanga hin. Ready sa na um tai. Kipa umin tuni nikho a. Kei jong social media, WhatsApp news lah a. Tuni kiphinna mass rally che ding hi. Kei jong nasatah a kalunga kana gel, kana tup khat chu ahin. Kei jong hiti hin chatmo ingting, hiti hin hinkho mang jong leng. Government anga lungkim louna, hahsat gentheina hi, kihetsah hen, kimusah teitei hen tina a, genthei tah a hung kalsong kahi, ahin. Alhungchan jong kache jong kache jou lou maithei, kache jong kache jou maithei. Aphat toh dungjuiya ana kive ding ahitai ti chu kahin phondoh ahi. KSO ten lampi ahin sutheng uvin aum dan hi. Rally hi hung kipan ding dan ahitai. Oh, lamkai. Hung kipan doh tauve. Hung kipan tauve. Hung kipan tauve. Amasang langa hi, Hmar Inpi lamkai ho, Thadou Tribe Council lamkai ho, Zo Tribe Council lamkai ho, Zo Tribe leaders ho, tribe leaders ho dan hi. Lamkai ho hung kipan doh tauve. Tuni hin 31st August 2024. Songpi Lamka, Churachandpur. Abana ho, kong deu te. Abana ho hi koi ho ham. Acha. Zo langa. Ni ho lim pi pa. Sopi pa jong. Pang pa tan pang e. Hey. 31st August 2024. Okay. Follow pia. Line pakhat ding bo, line pakhat. Pakhat. Hello, hello. Slogan khat bei sam dai yo. We demand teacher duty, oh. We demand duty. We demand duty. We demand duty. Justice for Kuki Zo, oh. Justice for Kuki Zo. Justice for Kuki Zo. No solution. No rest. No solution. No rest. We demand. Ka pu ngam hi ale na. Oi. Langa hi. Ai, kitan doh lou lai jong. Let's try to hide our stupidity. Rally kan tho a, ram le nam ta dinga fe khom tu hai po po hi. Mipui tam tak kan fe khom hin lukhong nei sing la kan nom a, ram le nam kan zalen theina dinga mipui fe khom tu hai po po hi Pathen hmingin lawmthu kan hung hril tak meu meu ani. Thang fan fan dingin mipui hai kan hung in hriet tir ani. Hey, chulanga khu student hon jong. Student hon jong slogan asam uvin. Chulanga hile kou moi. Saiden. Saiden nute ho hi ve mo hi. Kou moi le moi ho. Langa khu student hon. Student hon slogan asam uvin. Student ho. Okay. No solution, no rest ti asam u he. We want justice ti toh asam uvin. No solution, no rest toh. We want justice ti kajai. Student hon asam uvin. Lim kan la di chu. Hun nai lou. Video ka kap di chu mem. Video ka kap chu. Na sei nom um a? Na sei nom nom sei ta. Na sei nom nom sei ta. Nom gal jouse beidoh le phapen inte. Gal jouse beidoh le. Gal jouse beidoh le phapen inte. Gal jouse beidoh. Ati he ma. Upai um he genthei um vale ti chu. District Headquarter Tuibong nute. Part 3 Boulevard Road. Nute ho jong pon pho mong mong ve. Evangelist nu. Ka sei nom nom sei o. Tuna kan sei nom chu hile, Meitei gal a, a in a tou thim thim a, lunghang hang ho sanga a che ho hi, panna nei jo ahi, a thangtom ahi. Kei tabang a thangtom hi minu ijat ham khat a um jeh ahi, tuna mi hijat hi kitoldoh ahi. Boulevard Road a minu ho vang chu khat cha a thangtom pouve. Meitei langa pang ahi bouve. Chulanga ho hile, Kanan Veng nute ho ahi ve. Nute ho ding kilom thei ne smart. Cha li cha nga cha gup ngen nei kei tauve tiuvin. Ahivanga fel thet thet uve. A fel thet thet nalai uve. Lampam a na ve jong mi tamtah um in. Tuni hin. Lampam a kona na ve jong tamtah i um thotho nalai uve. Hiche duty post bunker, boi kipat til lai a, ana kisem ahitai. Hey, chula jong, mahajon ho khat jong kamu e, nasatah in pan hin lai. Pau ni. Tua hi, amaho hi, tilai ho hi ahile, Tuibong pate ho ahi ve. Chula khu Tuibong nungah ho khat toh ajao in. Tuibong pate ho na. Pon tho mong mong ve. Nangho slogan choi hi. Nangho slogan. Mother has to deliver a new baby statehood called Kukiland ati. Amo name plate choi hi, jat chu me. Ahoi e. Chulanga hi for peace, expedite Kuki-Zo Union Territory ti hi, Tuibong nungah ho choipin hi. Chulai nungah ho hi nampon toh kilom sel a hung uvin. Amaho hi Thenmol nungah ho ahi ve. Nungah ho Thenmol golhang ho ahile kilom e. Saikot langa, Saikot langa Thenmol. Tua hi kiseina hile kilom e. Nga hung pon tho thei ve. Chulai a hin nungah khat in tui ana hom in. Khingjang Youth Club Moham pra personal ana bol dan ham. Personal, na min in sei o, na min in sei o. Laya ho. Na min in sei o. Ya, Kimboi hin. Kin nungah Kimboi in, hiche personal ana. Nampi ngailutna jal a, chulai a hi tui ana hom e. Chulai nute hon. Adon, adon a pan ala uva. Kijotna hung uva hi tui ana hop pi u ahi. Kipa um e. Chulai. Rena, Rena Manlun. Slogan a sa. CM is Prime Minister! Prime Minister! CM is Prime Minister! CM is Prime Minister ati ve. Justice for Kuki-Zo! We demand Koite Vangkho mun a hin, Oracle College, Oracle College te in mipi ding tui ana hom uve. Oracle College, Koite Vangkho mun a um. Expedite political solution! Expedite political solution! We demand! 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 No solution! No rest! No solution! No rest! No solution! No rest! No solution! No rest! Lamsa lamlhanga mipi akimu dinga, tui na koipi ho. Jouse chunga thu kahin thum uve. All power! Tunia Leisang a pat, Leisang UKB ground a pat hung kipan doh, Anglo Kuki Gate a pat hung kipan doh a, Peace Ground hin jon mong mong. Hi kei hisap dan in mi 50,000 val ding ha. 50,000 ho tabang beh ding ding ka tahsan e. Peace Ground mun kalhung tauvin. Peace Ground ka kalhun le hiche picture hi kamu masapen e. Picture hin, chulai picture a kijih ho hi ipi ahi ne, imu soh kei uvin. Alim kijih, alim jong khu koi ahi he soh kei uvin. Chomkhat in la ve ute. Program hi chulai mun ana chalha tau hitin ipi jongle. Program tuni nikho a Leisang mun a pat a Peace Ground chan hung kijot kiti thil nom hilou beh ahin. Tom ngai tah a, gam le nam a dinga pan hin la ho, nu le pa, pi le pu, sopi le naote jouse, i pat tho nau ahilou le, nam a dinga i panlah nau hi mohseh hilou ding ahi ti chu, kinem tah in, i lel nau jouse u hi, tuni kha genthei thuna jouse, nikhat ding le, kipana hi ding kinem in ana um u hite. Ei thiltho taphot a, Pathen chi ding a, ei hun hai, ei mang theina dingin. Unau Zo Kuki hai, ei ngen ahi. Lungdam hoi sao a tuni in, I singtang in hi tia mun sa ham jang se lo in ei ham in, i singtang ham mang jang vang ti kam thei sai vang in.